Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Supi nok mari ambik pucuk bungo keretah. Pucuk bungo keretah, daung dio gi buat ule untuk wi kito mudoh berok. Pah tu ore perempue hok jadi mari haid tok teratur tu baik jugok lah, mudoh-mudoh. Supi nok ambik ni. Ambik warno meroh. Hok nu warno puteh tapi dio takdok bungo. Supi nok ambik bungo dio atik ni. Pucuk ambik, bungo ambik. Ha tu. Pucuk pun kito ambik, bungo pun kito ambik. Ni pucuk molek sangak ni. Kito ambik. Ha ni, okey nah. Pucuk pun ambik, bungo pun kito ambik, bungo keretah. Bungo keretah ภาษาไทย dio panggil kato ดอกเฟื่องฟ้า. Bungo keretah. Bungo keretah ภาษาไทย dio panggil kato ดอกเฟื่องฟ้า. Kito nok wak wi dio mudoh berok. Pah tu mudoh berok tu, dio tulung, ore panggil kato, haid perempue kito tu hok jadi mari atik dok atik, mari tok berapo molek, mari tok berapo come tu, dio baik doh, mudoh-mudoh. Kito ambik buat ule biaso, buat ule biaso. Pah tu Supi nok wi bau sedak sikik ni. Nok buat belah mano eh? Nok wi bau sedak sikik. Supi bubuh daung kadok sikik. Supi nok bubuh capur daung kadok sikik untuk wi jadi satu khasiat lagi, bue kecing manih selalu sikik-sikik. Ni pucuk kadok ado ni. Ha ni nah, pucuk kadok ni kito bubuh daung kadok sikik. Okey nah. Okey. Ni nah. Kito ambik hok lembuk-lembuk. Pucuk-pucuk sikik. Okey nah, pucuk-pucuk. Basuh sikik. Pah tu kito bubuh air. Buko api. Pop. Tunggu setah. Hok ning kito buleh buat ule. Pah tu kito buleh minum air dio selalu doh. Kali kito nok minum air dio. Minum air dio rebuh, buat wi sehat beranok ke. Pah tu daung dio, bungo dio tu kito buat ule. Buleh, nati kito buat, insya-Allah nah, mudoh-mudoh. Pah tu Supi nok mitok nasihat kepado kaum ibu sikik nah, kaum ibu hok dok belaku di hari ni. Supi nok mitok ngepek lah sikik. Kaum ibu ni, dio proses muko sajo. Dio bimbe ha muko dio, dio bubuh krim muko dio ni tok tahu berapo lapeh. Bedok tu, bedok ni, krim tu, krim ni, lecu meroh, lecu lima, lecu kuning, lecu biru, eyeshadow. Pah tu bedok debu, cuci, pah tu tali tekok mah, loket mah, cicing mah, gapo semuo tu dio proses buku tu. Tapi dio tok kaji, tok belaja, tok ambik tahu hal sehat dale dio. Di hari ni, muko come, lecu meroh, pakaie brand hargo maha. Balik dale tu ado gapo? Kecing manih, daroh tinggi, bowase, gastrik, migrain. Hok duduk lek dale dio tu. Dale diri dio sendiri tu. Kecing manih, daroh tinggi, bowase, gastrik, pak karo, hok Supi dok tanyo. Dio royak, dio kato wak Supi, dio ni jadi pak karo. Supi tengok dio tu, oh, pesen kelah lah. Paka lecu come, paka gapo tu, okey lah, takdok gapo lah. Pah dio mari nok tanyo wak Supi tu, "Supi, mitok nok tanyo sikik buleh dok?" Kato buleh, tanyo banyok pun buleh ngan wak Supi. Nok tanyo berapo, tanyo banyok, tanyo, buleh tanyo. Jupo tepak make kenduri. Dio kato, "Supi, kak nok tanyo sikik." Kato buleh kak. Nok tanyo gapo tanyo. Supi takdok susuk ilmu gapo. Kato kak di hari ni ni jadi pak nyakik. Mulo-mulo tu kecing manih, daroh tinggi, gastrik. Pah tu wasir. Ya Allah. Oh, kerano sanggup belako tu, duo tigo empak perkaro tu. Gi jupo ngan doktor, gi jupo ngan bomo kan. Ambik mejo 1 sapa mejo 4, gi pukul 8, kelik pukul 8 male. Pergi hospital pukul 8 pagi, kito balik pukul 8 male. Sebab kito borong habih. Doktor sore ni kecing manih, doktor sore ni daroh tinggi, doktor sore ni wasir, doktor sore ni gastrik. Dio suko. Dio kato betul belah Supi duk kato tu, kato dio hari ni Supi nok mitok maah, nok mitok nasihat kepado kak sikit nah. Kak buleh proses. Kak gi cari eyeshadow, gi cari lecu kak tu, gi tengok dale TikTok, gi tengok dale Shopee, gi tengok dale Lazada, tok puah hati lagi, gi tengok di keda-keda, dale market-market besa-besa. Hok ni hok go maha jiho tu, Laurice, Lauriek gapo ke. Oh, tok ado belako, como-come, sape come, gapo come. Kenapo kak tok belo penyakit kak tokse wi jadi? Belo diri kak wi sihat. Hok ni sarung sajo kak. Sarung yo. Kalu bade tok sihat, kak nok pakai jangok, kak nok pakai tali tekok 20 kok, kak nok jale gi mano? Nok akek kaki tok rok, nok akek kaki tok naik, nok akek tange tok naik. Sebab gapo? Kecing manih lagi, daroh tinggi lagi, pening gapo cukuk. Berok tok tubek, bo nok berok di depe ore senyum. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Tapi bo kelik rumoh, bo bilo nok berok sekali, bo berok turun naik duk atah jambe, bo tengok tahi kito sendiri tubek daroh ceruk. Allah, Allah, daroh, daroh. Kito sekso di dale rumoh, tapi kito senyum di lua rumoh. Kito buleh gapo? Bo tera tanyo kito sendiri. Kato buleh gapo kito? Gapo kito seronok, gapo kito sene hati, gapo kito sihat sebenar, gapo hok kito panggil kato มีความสุข. Ore panggil kato kito happy tu ju mano? Kito gi keluar tubek luar rumoh ni kito buat senyum. Buat senyum-senyum. Pakai tali tekok, ore kelah-kelah mai duk jawab sale. Oh, kak jangok baju dio, oh, brand ni. Oh, pakai beg Louis Vuitton ke, oh, Versace. Oh. Tapi kito diri duk jadi gitu. Kelipah-kelipah peruk duk jadi pusing grugrah, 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 grugrah. Sebab saat ni kelipah make gula pedah. Bo gula pedah gastrik pun jadi sakit, wasir pun sakit. Duk jadi grugrah, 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 grugrah. Sekso diri sendiri, tapi kito keno senyum depe ore. Tak ado pasal-pasal. Sebab tu di hari ni, belolah diri sendiri. Belo diri sendiri wi jadi sihat. Bela kito tubek gi keluar rumoh, demo tengok kato kito rendoh pekak pun, tapi kito tu sihat. Insya-Allah lah, Supi mitok ngepek sikit, mitok maah. Pah ni napok gelegok doh ni kito mai tu. Bungo kertah kito tu gelegok doh. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Gelegok doh weh, gelegok doh weh. Bungo kertah kito tu gelegok doh weh. Buleh make doh weh, gelegok doh weh. Buleh make doh weh, buat ule sedak ni. Pah tu air dio tu kalu nok minum pun buleh. Supi nok minum air dio katek, sebab gapo? Air dio ni buat wi kito turun kecing manih, daroh tinggi buleh. Pah tu ore tino, ore perempue, hok jadi mari haid tok teratur tu, Supi bubuh dale gelah ni nah. Ni nah, gelah. Ha, Supi bubuh sikit lagi. Hok mari haid tok teratur tu pun molek nah minum air dio. Bismillahirrahmanirrahim. Minum air dulu. Minum air dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Panah wah. Oh, panah. Tak ado raso gapo, pahit pun dok, gapo pun dok, tawa-tawa biaso. Make isi. Nah, mudoh-mudoh. Pucuk bungo kertah ataupun bungo kertah buleh wak ule. Cicoh sama belace pun sedak. Buat wi kito tu sembuh penyakit wasir sebab dio wak wi kito berok mudoh. Pah yang keduo, wi kito jadi mari haid teratur. Pah kalu ore jate tak dok haid, tak dok gapo. Make wi turun kecing manih, daroh tinggi. Pahit-pahit sikit-sikit yo. Sedak. Lebih sedak lebih pado pucuk gapo ore panggil? Hok pahit-pahit doh gapo? Sedau tu. Pucuk sete. Nah, sedak pado pucuk sete lagi. Beh, pingge. Daung gadok. Daung gadok. Bungo. Air dio. Panah. Insya-Allah nah, kak-kak abe-abe dio tu. Supi tiru ke kecek dio-dio ni, akak dio, abe dio tu. Supi tiru ke lah. Biaso tok panda kecek belah ni. Kak, abe hok jadi kencing manih, daroh tinggi, berok tok tubek tu, make lah. Celo. Kak dio tu, tulong ambek make tek. Jange come kelik lua sajo, balek dale ni rusok sebab banyok tok tahu beratoh penyakik duk dale diri. Jange lah. Sebab penyakik ni kito sekso diri kito sendiri. Jadi ujie Tuhe denge kerano kito sendiri duk buak. Piye make manih berahi, manih suko, lemok suko. Manih, lemok, gandong, minyok. Hok tu sangak. Slow-slow sikik nah, insya-Allah nah, mudoh-mudoh. Hok ni buleh wak ule, buleh wak make, wak ule biaso, nok make berapo kali sehari pun buak lah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.